המלך יושב על כיסא יום וניסו שויכן אדמורו וקודש מו יא יא וחוסו עננו צדיקים באדוני לישורים נבוסי לו בפי ישורים תישאו עמו ודברי צדיקים תזבור ובלשון חסידים תזכה קדוש ובקרב קדושים תסלול ובמקלות ובראש סמכו ויש ישראל על כל דברי שירות וסיס וחוס דוד ונישי עבדכו משיחכו השתבש מכל ועד מלכנו קדושו ומלכוס ברוחוס ודוס מיתו וידו אלום ברוך אתו אדוני אל מלך גדול בתיש ברוחוס אל הודוס אדון הנפלוס אבוי חר בשירי זמרו מלך אל חי עולמי ושירו עשה תושבי חסו ושירו